ご乗車ありがとうございます。どうも皆さん、こんにちは。ジャック RXY です。ディノクライシス実況プレイ、前回の続きからやっていきたいと思います。はい、というわけで、前回はですね、サードエナジーの、ジェネレーターを、メインジェネレーターを発見したんですけれども、イニシャライザーとスタビライザーが揃ってないし、他に開ける扉もなくてどうすればいいかっていうので、ずっと悩んで終わってしまったんですが、ちょっとですね、個人的に、プレイをして調べたりとか、まあ、ネットで調べたりとかをした結果、なんとこのカーク博士が殺されてしまったこの配電室のね、奥に進むと話が進行したみたいなんだよね。ほら。これを見失ってたか。ほんと、このちょっとの違いでフラグを回収できなかったってことだよね。誰？誰だろうね。仲間ではないと思うよね。カーク博士資質。怖いんだけど。うわ、あっちょ、びっくりした。あ、カーク博士なの、あんた。まだ死んでなかったんだ。マジか。おっと、おゲイル。Sorry to interrupt your lecture, Doc. You were saying? Yes, I was saying. I discovered how the third energy could affect space if it ran unchecked 3 years なago. るほど。I thought that the energy had the ability to transfer selective space to an alternate time-space continuum. ほう。But I was incorrect. The space was not transferred, it was exchanged. To put it in terms that ああ、you 置きcan 換わったってこと understand, か。third energy な has るthe ほど、入れ替 ability わっ to たんだ。 replace ああ、そういうこと broken か。space だから恐竜がいるん in a だ。different time. でもさ、 What? Yes. I came to these conclusions この following this evening's final 実験っ experiment. ていうか何の意味があるの？ You've seen 発the 電？effects yourself. Those beasts were occupying 6500 space 万年前 since からやってき Earth is た。located on almost とんでもな 65 い厄介な奴 million らを連れ years てきてくれたね。 ago. So that's how those dinosaurs appeared in our time. Precisely. And that わあ、is what I マッhave ドサイエンlearned. ティストだわ。Aha. And how many people were sacrificed本before 当だよ。making its discovery? Who cares? The numbers are quite や irrelevant. ば、サイコパスだ Let's just わ。say that there were many. やっぱりこうい Extremely う人っていう difficult のはサイコパスっていう感じで描かれちゃうのか。Spoken like a true devil. A god or a devil? I don't care about that. Only my experiment. Enough. Only one thing matters at this point. Your grand invention is blocking our escape. まあ確かにそうだ You ね。need to destroy the vortex. The only way to do that is to allow the generator's third energy levels to ハードエナoverload. ジー暴走させる？ Theoretically speaking, the third energy and the vortex will cancel each other out if they come in contact with one another. But there is one small catch. If you cannot stop the generator's third energy overload, this え、entire region may じbe 安全shifted にto 脱出another できる保place 証ないのか。time continuum. Then we'll just make sure to be somewhere else when the shift 簡単に言っ happens. てくれるじゃねえ No か。problem. But we couldn't even activate the device. You're missing the initializer and いstabilizer や、持ってないっ pods. す。Where are they? Calm down. They should be stored in one of the security level A rooms on わあ、floor レベル A だ。入れ B3. なかったんだって。 Very good, レベドル A のカードをク。Now もらっ you たのか understand 今。their situation. We live, you live. おっしゃ、レベル A。 でもこれ入れる部屋が結構増えたってことだよね。お、リック。
all set to whip up a program that will send a stream of third energy into the vortex. I'll keep an eye on the doctor. Regina, you go find those devices and overload them. Third energy の暴走の方を頼む。Remember, they're in a security level A room on floor B3. B さんのセキュリティレベル A の部屋だ。確かにまだティラノサウルスは眠ってるというか気絶してるというか。お、設計ディスク。We should gather up the parts and assemble the devices. Don't be ridiculous. Regina doesn't have the technical knowledge for that. We don't even know if all the right parts are there. We'd be better off simply trying to hunt down the complete device. 何これ、選択？ It's too dangerous down there. She won't make it. 何これ、選択肢？ You call them, Regina. You're the one who has to do this. So what's your choice? 選択肢かな？ゲイルの作戦。B3 のレベル A エリアに向かう。リックの作戦 B2 のパーツ集のエリアに向かう。でもさ、設計ディスクがあれば多分取りに行けるはずだから、 B さんの方だとね、多分ティラノサウルスがいるんだよね。リックに乗る。毎回リックに乗る。僕はリックに乗る。Just don't fail. 若干悔しがってる。よし、設計ディスク。おっと、これか。研究のデータベースにアクセスできるディスク。このディスクを使えばイニシャライザー、スタビライザーを作ることができる。よし、 OK。 なんかないかちょっと探索します。お、なんかあるぞ。これは何だろう。カーク博士が書いたスタッフへの連絡事項だ。読みます。連絡事項。スタビライザーとイニシャライザーの準備。実験の際には蒸気の2つの装置がいるので開始時刻までに用意しておくこと。2つの装置はそれぞれ3つのパーツから構成される。コアパーツ、保護パーツ A、 保護パーツ B、 つまり合計6つのパーツが必要になる。で、まあこれを入手する際に、なんか、まあなんだろう。どっかにヒントがまたあったね。パーツは実験室、設計室、パーツ庫に分けて保管されている。集めたパーツの組み立ては実験室で行う。なるほど。無重力マニピュレーターのオペレーションはレベル A のスタッフが行うこと。まあとりあえずパーツを集めて実験現実で組めばいいってことか。これは特に何もない。よし、そんなもんかな。あとカーク博士が拘束されてる部屋は入れる？入れる。資料室。ゲイルずっとその体勢きつくないっていうか、二人とも動いてないけど、完全に静止画みたいになっちゃってるけど大丈夫？回復剤大。ん？なんか、これ読めない？ちょっと待って。古ぼけた書類の一部だ。直筆でカーク博士のサインがある。書類を読みますか。はい。サードエナジー最終兵器艦、エドワード・カーク。サードエナジーの反応が臨界点を超えると暴走と呼ばれる領域に入る。この領域は人間の手には負えない。巨大なエネルギーは連鎖反応を起こし周囲の大気を誘拐していく。その際の大爆発はそこに存在する全てのものを消滅させる。暴走領域を自由に操ることができれば、それは文字通り最終兵器となるだろう。この兵器の威力は爆発までにどれだけのエネルギーを抑制できるかによって決まる。つまりスタビライザーの性能が全ての鍵を握っているのである。サードエナジーは常駐兵器の基礎動力という開発コンセプトのプロジェクトだった。しかしここで研究方針を転換すれば、この国は世界で最も危険な玩具を手に入れることになるだろう。ただし
その場合は当然今の予算では全く話にならない。次の章よりその資産をまとめるのでよろしく検討を願いたい。これは政府に出したみたいな感じ。 What are you still doing here? Go get those devices. 失礼。さあ、まあとりあえず目的の場所までカットしようかな。ああ、ここか、あれか。メインジェネレーターの部屋か。ここがパーツ庫だよね。OK、開いた。なんかどっかに盗聴器が仕掛けられてるとか言ってなかったっけ。これかな。プラグ、またプラグ。再生します。誰と誰の話。片方はカーカー博士だろうな。会話の最後に聞こえた音は、パプープーパポ、何かに使うってことかな。ヒントみたいな。あ、ここも設計ディスクなの。読みます。スタビライザーとイニシャライザーの準備。実験の際には蒸気の2つの装置がいるので開始時刻までに用意しておくこと。ああ、これさっきのところで見たやつか。設計ディスクを使うか。何これ。あ、間違えた。え？ポピーピーパーポーだよね。違う。え、もう一回やらなきゃいけないの。開いたね。これは何だろう。コアパーツ、アイ、コアパーツ2。これをなんか分割した番号がどうのこうのって言ってたけど、さっきのだと367204、2つに分割し頭に0をつける。2つに分割するっていうのがよくわからん。0367ってこと。
何もできないぞ。2つに分割っていうのは数字を分割するって意味かな。はい、まあ10分以上ね悩んだんですけど、ちょっとわからないんで、とりあえずこのマップで今記されている目的の場所に行ってからまた考えたいと思います。ここに入ることができるようになったわけだけど、ここで作れって話なんだよね、多分だけどね。なんか無駄に広いねここ。あ、なんかある。設計ディスクが必要なので使いまして。保護パーツ 2B。 組み立てはどこでやるんだこれ。っていうかまだパーツが揃ってないのか。これ？え？どれ？ここでなんか組み立てをするって言ってたよね。これかな？多分だけどまだちょっと開けてないところがあるので、設計ディスクで開けられるけど開けてないところがあるので、それを取ってこようかなと思います。はい、ちょっとスタビライザーのなんだっけ、設計室かなに来ました。ここで設計ディスク、あれ使えない？あ、組み立ててから使用するようだ。ここで使うのか。ここを設計ディスクがどうのこうの言ってるのか。あ、これの話か。0367、開いた。厳重に保管されてるね。保護パーツ1の B を取りました。で、あともう一つそっちにも設計ディスクが必要なところがあるので、ここも開けていく。0204。おお、保護パーツ 1A を取りました。保護パーツ 2A を取りました。揃ったね。揃った揃った。よし、行こう。それでこれを組み立てるってことね。じゃあ今回はこれを組み立てで終わりたいと思います。よし、スタビライザー。え、なんだこれ。何ゲー、こういうこと。おお、できた。次はイニシャライザーを作れと。はい。え、あ、ちょ、お、お、お、あ、無理。滑りすぎ。え、ちょ、無理だよ。反対から来るなし。こうか、こうだ。よし、あ、そう来る。はい、 OK。 よし、
できたよね。スタビライザーを取りました。イエス。イニシャライザーを取りました。よし、 OK だ。これであとはサードエナジージェネレーターに向かえばいいということで、今回はこの辺りで終わりたいと思います。まあいろいろと探索をしたんですけど、まあちゃんとね進行することができたので良かったです。次回は、サードエナジーメインジェネレーターを起動させるためにまた引き続きいろいろなことをやっていきたいと思います。というわけで以上、ジャック RXY でした。ご視聴ありがとうございました。このディノクライシスの実況プレイリスト URL が動画の概要欄にありますので、気になったという方はぜひご覧になってみてください。それではまた次回の動画でお会いしましょう。さようなら。